Zoo zoo sab, txais tog tag nrho peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, kws tuaj koom rau peb lub koob tsheej ncu txug leej nam tej txaj ntsug hnub nua. Lub sij hawm dlhau lug yog hnub 12 lub 8 hli 2022, nyob tshaab plawg rau Thaib teb laj mej pej xeem nrug rau num tswb luag lug su dlej su num hab lug ncu txug nam vaaj ntxwv tej txaj ntsug kev ua zoo rau lub teb chaws dlhau lug. Yog ib qhov tshwj xeeb rau lub teb chaws Thaib, tab sis qhov tshwj xeeb tshaaj plawg yog tshwj xeeb rau huv peb tsev neeg Moob, lossis huv peb Pawg Ntseeg, peb paab pawg Moob, hab tshwj xeeb tshaaj plawg yog nyob rau huv kev txwj laug tswv foom Vaaj tsev tuab neeg. Yog li ntawd tag nrho laj mej pej xeem Thaib hab num tswv luag lug ncu txug luag leej nam tej kev ua zoo. Dhau li ntawd peb kuj yuav lug ncu txug kws peb leej nam txuj kev ua zoo hab. Tseem zoo sab txais tog suav dlawg. Hnub nua yog hnub 13 lub 8 hli 2022 yaaj lij, hab yog hnub 16 lub 7 hli 2022 yeej lij. Ua ntej tshaaj plawg muaj zoo zoo sab txais tog tag nrho rau peb Pawg Ntseeg, tug hlub mus txug ntua rau tug yau, hab txais tog tag nrho cov kwv tij neej tsa kws tseg lub sij hawm tshwj xeeb, paub tas mej maj maj tab mej siv lub sij hawm tshwj xeeb tso dlej tso num tuaj koom rau peb kev txwj laug tswv foom Vaaj npaaj lub koob tsheej ncu txug nwg nam tej kev ua zoo. Ces zoo sab txais tog peb Pawg Ntseeg. Dlhau li ntawd, feem ob, peb muaj lug zoo sab txais tog ib tug xib fwb kws tuaj lwm teb chaws tuaj. Es yog thaum peb has no ces peb yuav tsis has tag nrho txhua tug kws tuaj ntawd cov npe, tab sis peb has tus xib fwb kws coj mej tuaj no ces mej paab ntawd nrug xib fwb no ces mej ib huam sawv peb npuaj teg txais tog mej. Peb muaj lug zoo sab txais tog xib fwb Nkaaj Fwv Vaaj nrug rau nam xib fwb hab cov kwv tij nkauj muam kws nrug xib fwb ua ke tuaj huv teb chaws Vietnam tuaj rau hnub no, es caw mej sawv peb npuaj teg txais tog. Dlhau li ntawd, peb muaj lug zoo sab txais tog kws xib fwb Txaj Kum Vaaj nrug rau nam xib fwb kws nkawd tuaj kev dleb kev ntev siv zug kawg nkaus tuaj koom peb rau hnub no. Es peb caw xib fwb sawv ces peb npuaj teg txais tog xib fwb nam xib fwb tus. Dlhau li ntawd kuv yuav lug has ob peb lo lug Vietnam rau qhov kws peb muaj cov kwv tij cob tswb kws puab tuaj rau hnub no. Tom qaab ntawd mam li lug has ob peb lo lug Moob xaus txais tog suav dlawg. Bây giờ mình xin nói một vài đôi lời bằng tiếng Việt. Ngày hôm nay là ngày mừng thọ bà mẹ tuổi 70. Kính thưa các cụ, các ông, các bà và quý anh chị em. Rất vui được tiếp đón quý vị tới dự buổi lễ mừng thọ của bà mẹ Thọ Thị Ba ngày hôm nay. Thay mặt Hội Thánh và cộng đồng, chào đón quý vị một tràng vỗ tay thật to peb txais tog sawv daws. Ib zag ntxiv zoo sab txais tog tag nrho peb cov nam txiv kwv tij neej tsa hab cov phooj ywg kws nyob dleb hab ze, kws mej muaj sij hawm tuaj koom peb hnub no es yog mej hlub txug hab muaj kev koom tes nrug rau tsev tuab neeg es peb yuav lug ua lub kev cai ncu txug leej nam tej kev ua zoo. Nuav yog ib qhov kev zoo kawg nkaus es ua tsaug rau sawv daws, txais tog sawv daws npaaj lub sab kub lug hab npaaj tug kheej khov khwb kho nyob nrag twb tug peb yuav noog tej kev hu nkauj hab noog Vaajtswv txuj lug moog rau yaav tom ntej. Saib hnub no yuav tshwj xeeb npaum li cas rau peb cov kws tuaj hnub no, hab tshwj xeeb tshaaj plawg yog kws leej nam ces lub sij hawm no ces caw leej nam lug zaum rau qhov no peb yuav tshaaj tsaab kev cai. Tag tag mas yuav zaum ua ntej zog tab sis peb tsi tau caw, caw leej nam lug zaum rau qhov no. Ces peb tsi tau nqa lub khev kws ib lug tso rau qhov no, mej pum has tas leej nam no ces yog kws peb Nyaaj Nplas, nwg yog kev txwj laug Tswv Foom nam kws nwg muaj 70 xyoo rau xyoo no. Yog li ntawd peb yuav lug ua ib lub kev cai zoo sab kws Vaajtswv pub nwg noj qab nyob zoo. Ces yog li ntawd lub sij hawm ntawm no npaaj sab khawv koob kho peb muab tso tus kws coj kev cai yuav coj peb hu nkauj ua ke moog rau yav tom ntej, es saib peb tsaab kev cai muaj li cas, coj kuv muab tshaaj tawm rau es tus coj cai yuav lug coj. Peb li kev cai kom tswj ncu txug leej nam kiv hlub hab txaj ntsig. Vaaj Lug Kub nqai 8 nyob ntawm kws Kaulauxais tshooj 3 nqai 20, tus kws coj kev cai yog kiv txwj laug Nruab Xwm Hawj, txais tog yog kuv. Dhau li ntawd, peb muaj hu zaaj nkauj cuaj, zaaj xyaa hab zaaj cuaj, phoo qub hab zaaj kws nam txuj kev hlub. Dhau ntawd Vaaj Lug Kub hom thawj nyob Efexaus tshooj 6 nqai 2 hab nqai 3. Dhau li ntawd tus thov Vaajtswv qhib kev cai yog kiv txwj laug Nruab Xwm Hawj. Tseem kev cai peb muaj paab tub ntxhais hluas hu nkauj nam txhaj hlub yug tag. Dhau li ntawd peb muaj tus kws yuav muab Vaajtswv txuj lug coj lug qha hab coj lug txhawb peb sawv daws rau kev ua neej uas rwg nam txwv txaj ntsig lossis kev hlub, yog kws xib hwb Txaj Kaum Vaaj tuaj Thaib qaum teb tuaj, es peb sawv daws npaaj sab peb yuav tau hnov. Dhau li ntawd peb muaj miv tub miv nyuas kws yog leej nam cov miv tub miv nyuas hab txheeb ze, lossis cov miv tub nyuas, ntxhais vauv tub nyab yuav lug has lug ua leej nam tsaug hab pub khoom plig, ces mej npaaj ib plag mej txhaj txhwj txhwj txhua txhua. Dhau li ntawd peb muaj thov Vaajtswv foom koob hmoov rau leej nam kws yog kuv ua tus thov Vaajtswv. Dhau li ntawd peb muaj hu nkauj foom rua nam nub yug, yog hab tshuab tswm cab, thaum peb ze tus tswm cab ces peb tshuab tswm cab ntawd. Lub sij hawm kws peb hu nkauj nam nub yug hab tshuab tswm cab tag, ces paab nam txiv tsev yuav lug sawv lug hu nkauj sawv, mej muaj 10 leej ces mej yuav lug sawv vej li ntawm tus laug, peb hu zaaj nkauj foom koob hmoov rau nwg. Hab lub sij hawm ntawd cov ntseeg kws tuaj, cov kwv tij neej tsaa kws tuaj hnub no, mej npaaj khov kho, peb muaj ib cov paaj nyob rau sab nraud, es mej txhua tug yog mej leej twg xaav muab paaj rua uas peb nam kws yog hnub no yog nam Tsaav Leej Vaaj lossis Pug Nplas Thoj no ces mej lug nraud ces mej muab ib lub paaj lug has ib lu lug foom koob hmoov rau nwg ces mej tawm lub qhov rooj pem lossis mej ca le rov mus nyob mej cov chaw nrag tug. Ntawd peb muaj cov paaj. Dhau li ntawd no ces muaj kws ib tug ntxhais yog Xa xeem Yaaj yuav lug hu ib zaaj nkauj tshwj xeeb. Dhau li ntawd no ces yog tsev neeg has lug ua tsaug rau suav dlawg xwb. Ces tom qab ntawd ces peb kev cai xaus li ntawd xwb. Es kuv lug tsaab kev cai li nuav rau peb suav dlawg xwb. Es lub sij hawm ntawm no ib zag ntxiv npaaj sab khov koob kho muab tso tus coj kev cai yuav coj peb hu nkauj qhuas Vaajtswv rau lub sij hawm no moog rau yav tom ntej. Peb yuav noog zoo zoo tej nkauj peb hu qhuas Vaajtswv, qhuas Vaajtswv hab tom qab ntawd tej nkauj peb hu lug ncu txug leej nam tej kev ua zoo rau peb txhua tug. Npaaj sab khov koob kho, lub sij hawm no muab tso tus kws coj cai. Kuv pais cov tsuas no, kuv pais cov tsuas no.